Nú styttist óðum í opnun sjóbaðana á Húsavík, hugmynd sem byrjaði sem lítið meira en ostakar og borhola en endaði í stórframkvæmdum. Ostakarinn náttúrulega kemur hann á 93 eða 4, ég man ekki alveg nákvæmlega hvernig það er og það eru ákveðni aðilar sem komu því verkefni að stað og þeir sem sagt komu upp þessu ostakari hjá holu sem Orkuveita Húsavíkur er með og dæla þar upp vatni sem er 1/3 seltu sjávar og þetta er 93 gráðu heitt vatn. Og þar fannst mönnum kjörið að nýta það aðeins að rífa upp þessa baðminningu hérna á svæðinu. Og þetta hefur gengið ótrúlega vel og þarna er alveg hópur manna sem baða sig á hverjum degi. Og síðan kemur svo hugmynd upp seinna að gera eitthvað meira við þetta. Og núna alltaf með auknum ferðamannafjölda til landsins og hingað á Norðurlandi. Þá var hugmynd að hvort það var ekki hægt að setja upp eitthvað svona, gera eitthvað aðeins stærra og meira úr þessu öllu saman. Og það er nú líka orðið þannig að það er þvílíka magnið af ferðamönnum sem fara þangað í Ostakörinn og ég held að þeir verði nú bara ánægðir þegar þetta rís hérna hjá okkur. Hvernig upplifun sérðu fyrir þér að sé fyrir almenning að koma hérna? Hingað? Þetta er svolítið einstök upplifun. Eins og við sjáum hérna það náttúrulega er þetta útsýni sem er alveg einstakt. Síðan höfum við vitann líka hér og staðsetningin er alveg bara ótrúleg. Getur legið hérna í pottinum, í böðunum og fengið þér ískaldan bjór eða eitthvað þess háttar með og horft á bátana sigla hérna út í hvalaskoðunni sem eru nú mjög fallegir hérna viðarbátar og seglbátar með þessum líka. Og þetta er svona ákveðin kyrrð og svona friður sem fylgir því að koma hérna og njóta sín bara. Nú hef ég heyrt að þetta sé nú ekki bara eitthvað venjulegt vatn, það sé ákveðin lækningamáttur í þessu vatni? Já, sko, það er náttúrulega ástæðan fyrir að Ostakörinn hafa orðið svona vinsæl og hafa haldist við. Það er því að þetta er búið að sýna sig og rannsóknir sýna fram á það að þetta er rosalega gott fyrir húðina. Þetta er mjög steinefnaríkt og það er sýnt að þetta hjálpar mjög mikið ef þú ert með psoriasis eða einhverja húðsjúkdóma. Þetta hjálpar alveg gríðarlega þar. Þetta er nú ekkert ósvipað bara samsetning á vatni og í Bláa lónu, það er að segja varðandi læknismáttinn, og þeir alveg sverja það, kallarnir sem er í Ostakörrum til dæmis, sem hafa verið að baða sig í þessu vatni núna síðan 93 eða 4, að þetta hjálpaði þeim alveg rosalega mikið með þessi húðvandamál. Og það er bara svona aukinn bónus ofan að það sem við erum að bjóða upp á líka. Og þetta hefur alveg verið prófað, við erum ekkert að skálda þetta? Nei, við erum ekkert að skálda þetta. Þetta er búið að gera rannsóknir og það er búið að sýna fram á að þetta hefur ákveðin lækningamátt, sko. Og vatnið er ekki eins og þetta sé bara heitur sjór, heldur þetta er 1/3 seltu sjávar og þetta blandast náttúrulega við bara jarðvarmann, heita vatni hérna á svæðinu, sko. Þannig að þetta er alveg mjög einstakt. Hvenær áætlið að opna? Við áætlum að opna það var náttúrulega upphaflega stefnt að opna núna í byrjun þessa mánaðar. Það er aðeins búið að tefjast en við vonumst til að ná að vinna þetta upp og opna í svona miðjan júlí, lok júlí. En það gæti dreifst. En ég skora fólk bara að fylgja svolítið vel með inn á bæði Facebook síðan okkar og inn á goc.is. Nú er þetta stór og mikil framkvæmd. Hvaða þýðingu hefur þetta fyrir bæjarfélagi eins og Húsavík að það sé verið að ráðast í svona framkvæmdir á svæðinu? Sko, já, það er nefnilega svolítið skemmtilegt því að núna er Húsavík svolítið búin að vaxa og þetta er þekkt fyrir að vera svona hvalaskoðunarbær. Það er verið svona helsti hlutur sem trekkir ferðamenn hingað að. Og ég tel það með tilkomi baðana þá vonandi fáið fólk til að stoppa aðeins lengur því að núna er búið að gera alls konar kannanir og ferðamenn stoppa oftast hvað ég man ekki eitthvað í kringum 5 tíma hérna að meðaltali. Og meðan í Mývatnssveit þá er það töluvert meira og við erum vonast til þess að núna þegar með aukna fjölbreytni að fólk komi hérna í hvalaskoðun og skelli sér í böðin, nýtir síðan hótelið í kjölfarið á því og þar af leiðandi fá að halda fólki lengur hérna og það fái tækifæri að upplifa Húsavík svona almennilega, gefa sér þann tíma sem að Húsavík á skilið. Nú er eitthvað verið umræðinni bygging á stærra hóteli hérna í kring. Það er ótrúlega spennandi og áhugavert verkefni. Þær teikningar þetta á að vera 150 metrum norðar hérna upp á Höfða og alveg út á brún eða eins langt að þau komast upp með. Og það ég held að vera 190 herbergja hótel sem að byggja þar. Það er einnig mjög áhugavert og spennandi. Og það verður gaman að fylgjast með því, sjá hvort það verður því. Það er áætlað held í 2022 eftir gengur. Þannig að það er klárlega mikill hugur í mönnum hér. Já, það er það. Og Norðurlandi álíka mikið inni þegar kemur að ferðaþjónustu.
Núna náttúrulega búið að sýna sig á bæði í umfjöllun fjölmiðla og könnunum að Suðurlandi orðið mettað. Bæði ferðamenn eru orðin svolítið þreyttir á og það er ekki þverfótað fyrir fjölda fólks og síðan náttúrulega líka aukin samkeppni og Norðurlandi ásamt alveg helling inni. Núna er á að fara að fljúga inn til Akureyrar á veturnar, þannig að við sjáum okkur tækifæri þar líka að gera eitthvað við vetrarferðamennskuna einnig, ekki bara einblína á sumari eins og hefur verið gert. Það er svona, já, ferðamenn hafa verið að koma hérna svolítið mikið á bara sumri, en við sjáum það að núna á veturnar sé ákveðið tækifæri líka, sérstaklega ef við erum byrjað að fljúga hingað norður. Er ekki leiðilegt að vinna hérna í svona útsýni eins og er hérna frá sjóbúðunum? Nei, þetta er nú eitt af því betra við það að vinna hérna. Ég fæ aldrei nóg af þessu útsýni og mér hlakkar mjög mikið til að fara ofan í 39 gráður og slaka á og horfa hérna út.